Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nanang, ibagam metten a ken ni Tatang nga agtuloyak nga agadal idiay siudad. Agadal amin a kaadalak, siak la't saan. Ania? Ne, pangalaantayo nga iti gastosem. Abang ti kuarto laeng iti binulan ket awan pay pagbayadtayo. Diak la ketdi kayat ti aggigian ditoy away. Agadal ti kayatko. Buruendak kadi ditoy? Pangalaantayo ngarud ngay iti busbusem, anakko. Isaldayon a ti dadduma a taltalon, ta sakaekto met laeng no addanton trabaho. Alan a, Nanang. Saan a nalaka dayta ibagbagam. Kasano no saanmo nga igaed ti agadal? Ay, adu ti kakasta. Sabali ti ub-ubraenda idiay siudad. Apay koma a saan ngay? Ania koma a sabali? Immunaka met gayam ditoy karayan nga aglablaba. Malmalpasakon. Apay a naladawka nga immay naglaba? Masursuronak ngamin. Awan kano ti pagadalko. Diak la ketdi kayat ti agyan ditoy away. Madadael laeng ti kutisko ditoy. Mayat koma no agadalka met, tapno adda kaduak. Imbag kenka a, ta adda pagsapulan ni nanangmo. Ag-buy and sell iti natnateng ken prutas. Adda a kanayon kuartayo. Kasaom a naimbag dagiti dadakkelmo tapno pagadalendaka. Talaga a kasaritak manen ida. Saan a mabalin a saanak nga agtuloy iti kolehio. Apay a panuynuyam ti anakmo iti kayatna? Apay, adda ngarud pangalaam iti pagadalna? Apay, agsusueldona taaw? Umapal ngarud ta agadal kano ni Janet a gayyemna. Imbag kadakuada a ta aggatgatang ni nanangna iti natnateng ken prutas nga ilakoda idiay siudad. Datayo ngay, agtaltalontayo laeng. Idi iremediom nga isalda diay maysa a kelleng a talon. Imbag a no ammona a salimetmetan ti pakaisaldaan ti talon. Wen met siguro a, ta ibagbagana met a kayatna a talaga ti makaadal. Bakante kano met ti kuarto dita bangir, kuna ni Nana Flora a landlady. Babbai koma ti umay agabang. Apay koma no babbai, bro? Kasla saanka a baro. Damagem kadi pay la dayta. Babbaida, ket barota met. O, sika met. Apay koma no babbaida? No ngay babbaket, o. Padata koma nga estudiante ti kayatko a sawen, bro. Ha? Ay, kunak man no agadal ti immayam ditoy siudad. Umayka met gayam agarem. Agadal, ngem isamira a ti agarem, kasdiay. Ha? Kasla saanka a lalaki. Adda boarding house iti asideg ti unibersidad. Idiayka a mapan agkita iti abangam a kuarto. Imbag idiay ta saanka nga ag-commute a mapan agadal. Kaano ngay ti ipapanko panagkita iti kuarto nga abangak, Nanang? Inton bigat. Ngem idiay asideg ti unibersidad ti papanam, adda pay siguro bakante, ta nasakbayka met a mapan agbirok. Amangan no mapennonto nga agpayso, no itantanko pay la ti panagbirokko. Adu la ketdi ti mapan agbirok iti kuarto nga abanganda. Ay, wen, anak. Imbag ket ta saandaka a maunaan. Wen, Nanang, awisek ni Bea, tapno adda kaduak, bareng umay. Nasayaat met no kayatna, tapno adda kaduam. Imbag ta nasabatka ditoy dalan, Bea. Mapanak idiay siudad inton bigat. Mapanak agkita iti kuarto nga abangan. Umayak met. No didak pagadalen, innak agbirok iti trabahok. Diak kayat ti agyan ditoy away. Kumuyogka ngarud kaniak inton bigat? Wen, dagasennak idiay balaymi. Palubosandak man wenno saan, umayak met idiay siudad. Nasayaat met, tapno adda kaduak nga agabang iti kuarto. Imbag kenka a, ta pagadanendaka. Siak, didak mapagadal, ta mamirmiraotkami ngamin. Hay, makapaasar. Mabalinmo met ti agtrabaho nga umuna. Agurnongka. Inton addan urnongmo, ag-enrollka. Uray saanmo nga alaen amin a unitsmo. In-inutem. Ania pay ngay no di kasta? Nagasgasatka ngem siak, Janet. Apay nga agrubrubbuatka? Papanam? Umuyogak ken ni Janet a mapan idiay siudad. Gapu ta didak pagadalen, innak agbirok iti trabahok ta agurnongak. Inton addan maurnongko, agadalakto, Nanang. Ala, no napingetka nga agadal, kasaok ngarud ni tatangmo ta agiremedio tapno matulongandaka met laeng. Umunanto nga aggraduar ni Janet ngem siak. Mabalin aya met ti kasta, anakko? Wen a, no i-enrollna amin a unitsna. Ngem siak, saanko a mai-enroll amin no awan pagbayadko. Mabaybayagak nga agleppas. Nakalukat metten ti taway ti bakante a kuarto, Nana. Adda kadin agabang idiay? Addan, dua a babbai. Ngem napandan sa pay dita unibersidad. No kasta, estudianteda? Napipintasda kadi met laeng, Nana? Apay, no napipintasda? Dimo kuna nga agsirpat ti aramidem. Estudianteda, masiguradok a saanda nga agparem. Gagangay ti baro a nataer, Nana. Uray estudiante, agkiddaytayo met a iti balasang. No naynay ti kidday, rumukman, Inday. Ay, dakayo ketdi a babbaros, bulerokayo. Ngem nay, maymaysa ti kusinayo, a? Awan ti agluto idiay uneg ti kuarto, tapno maliklikan ti puor. Wen, Nana, adda met idiay kusina ti stove-mi. Nasayaat. Isu nga inaramidko a maymaysa ti kusina tapno maliklikan ti uram. Estudiante kano met ti nangokupar dita bangir a kuarto. Kuna ni Nana Flora a napanda kano dita unibersidad. Umandar man ngatan ti laingmo a mangbuladas. Narigat met a no awan pagliwliwaan, bro. No la ket adda mayat a mabuladas, apay ketdin ngay? Ay, dika la madidigra. Adda la ngaruden simmangpet idiay balayyo a masikog. Awanen daydiay, pinagawidko. Iti dina maanusan ti kanayonko a panagunget kenkuana, nagawid met laeng. Kaasi met diay babai. Kasano diay putotmo kenkuana? Diak pay kabaelan a biagen. Ta awan met trabahok. Ammom met, nasingpet datao nga estudiante. Imbag ta nasabatka ditoy. Mapanka kadi idiay siudad, kaka? Ay, wen, kaka. Apay kadi? Ipaw-itko koma toy kuarta ta pakitedmo man ken ni Bea. Adda ngamin nairemedio ni lakayko tapno maka-enroll met laeng. Ay, nasayaat met a, tapno adda kadua ni Janet a mapan idiay pagadalan. Bareng a no igaedda ket makaturposda a dua. Ay, wen a, kaka. Narigat ti awan adalna ita. Narigat ti makastrek iti trabaho dagiti awan adalna. Sa pay, adda sadsadut ti anakko nga agtrabaho iti daga. Sa pay kaaduanna nga ubbing ita ket kasadutda ti agtrabaho iti daga. Wen ngarud a. Ay, no madanonto ti tiempo nga awan mayat nga agtalon, kasanonton ti biagtayo a tattao? Saan met a mabalin nga iluto ti kuarta. Nakaumaykayo met, Nanang. Imbag ta nadanonnakami ditoy boarding house. Wen ngarud, Nana, innak koma agbirok iti trabahok ita. Kaduaannak ni Janet. Trabaho? Kunak man no agadalka. Awan pay pag-enrollko, Nana. Awan kano kuarta da tatangko. Adda met impaw-it ni nanangmo kaniak. Itedko kano met kenka. Pagadalmo kano met. Ania? Adda impaw-itda kadakayo, Nana? Ay, saanka ngaruden nga agtrabaho, Bea. Ay, mapantan idiay unibersidad. Nagsabatkami idiay dalan. Umay siguro idiay balay. Ngem nagsabatkami, isu a saanen a nagpatuloy idiay balay. Ay, agyamanak unay, Nana. Maka-enrollak met laengen. Ay, ti ragsak diay anakmo idi maitedko ti kuarta, kaka. Mapanda kanon idiay unibersidad. Siak koma ngarud ti mangipan ngem isu pay diay pagpletek. Nangina met nga agpayso ti plete ita. Kasano, ket nangina metten ti gasolina. Wen ngarud a, nangina aminen. Awan pay ti bumaba a presio. Ngem no datao ti aglako iti produkto ti mannalon, naglaka met. Ditoy laeng away a nalaka. Inton maipaallawat idiay siudad, nagbalinen a kasla balitok ti kanginana. Oh, ania't sersiripem dita kusina? Ha? Adda kadi ti ruangan ti kuartota ngem ikarkarigatam ti sumirsirip. Ah? Psst! Mangngegdaka, kababain. Nan, kitaek man ti sirsiripem. Ha? Lukatak ti ridaw. Dagiti met babbalasang aglutluto dita kusina. Shh! Mangngegdaka kunakto met, kababain. Rummuarka ketdi, ta inka makiam-ammo. Kunak man no awan interesmo kadagiti babbai. Ha? Aw, kua. Kinitak laeng met. Ngem napintas diay maysa. Asino kadakuada? Diay nakaberde. Napintas a talaga. Ah? Sa pay isu ti kursonadak. Ha? Ngem, gapu ta ita laeng a mangngegko nga imbagam a napintas, saanko nga armen. Diay maysa ti anusak a kiddayan. Ania? Unay ta anusanen? Agditin nalapustayo ditoy maymaysa a balay ngem saantayo pay nga agaammo. No idiay lugartayo, uray adda idiay sabali a turod, ammotayo ti nagnaganda. Siak ni Frank. Ania met ngay ti italtalimengyo a nagnaganyo? Unay ta italtalimeng a naganen. Bea kunam kaniak. Oh, ibagam metten ti naganmo, Janet. Imbagam ngaruden. Apay nga ibagak pay laeng ngay? Adda met kaduak dita uneg, ni Reverend Father Jared. Ah? Reverend? Adda kadi pay agabang a padi? Saan kadi nga idiay kumbento ti rumbeng a pagyanan ti padi? Reverend, ta nasingpet unay, ngem saan a padi. Ay, kunak la ketdin no agpayso nga adda padi ditoy. Rummuarka met ditoy kuartota. Bea ti nagan kano diay napintas. Inka met ibaga ti naganmo kadakuada, a. Inton maminsanen, madama met ti lutoda. O di, inka met aginluluto. Ha? Saanka kadi nga agkapuy-kapuy, bro? Adda aya met kasta nga inhiniero? Dandanikan agturpos, ngem managbabainka pay laeng iti sango ti balasang. Ay, madama pay ti ripasok. Adda met naluto dita a makan. Imbag kadakayo, a, ta awan klaseyo. Siak, adda summer class ko. Malakayanka a baro no kastam laeng, bro. Ha? Ay, ubingak pay. Ken, estudiante pay met dayta a Bea. Mabayag pay. Kasano no adda makauna? Ha? Agngangakanto. Nadlawmo kadi a kanayonnaka a kitaen ni Reverend? Asino a Reverend? Diay ngay kuna ni Frank a kaduana iti kuartoda. Ay sus, pakawanem. Uray is-ison ti lalaki ditoy lubong, diak kayat. Nalabeska met. Apay met a naibagam ti kasta? Kababain met a, no daydi a tao ti kaduak a magna iti parke, kasla saan a tao. Siguro, kasdiay ti langa ti kapre a kunada. Sika met. Nasingpet kano met diay tao, a. Uray ison ti kasingpetan no kasdiay met ti langana. Excuse me. Ay, dika unay nauyaw. Mayat met ti ugalina. Ti ugali, masukatan, ngem ti kinalaad, saan. Damagko nga adda kano met asawam. Nakaammoanyo met nga adda asawak, nana? Addan sa kano met putotmo. Agputot aya ti awan asawana? Awan putotko. Nasingpet daytoy a baro. Nasingpet kano. Amangan no adda manen sabali a putotam. Ay, ay, saanyo a sasawen ti kasta, nana. Madadaelak kadagiti chicks. Asino kadi ti kayatmo manen a pagsangiten kadagiti babbalasang? Diay kadi napintas a kabarbaro a boarder. Apay koma a pagsangiten ngay, nana? Paragsaken, kunayo, a. Ania a paragsaken? Ha, manayonam manen ti mabiktimam. Ay, awan pay pinagsangitko, no di ket pinaragsakko ida. O, nay, nay, nay. Sumungaden dagiti kabarbaro a boarder. Oy, asino kadagita ngata ti mabiktimam manen, a? Ay, saanyo a pigsaan, nana. Ammoyon a no asino kadakuada ti maibagay kaniak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpasiudad da Bea ken Janet tapno mapanda agadal. Iti nagkasiraanda, nadanonda da Jared ken Frank a padada met laeng nga agad-adal. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sumungaden dagiti kabarbaro a boarder. Asino kadagita ngata ti mabiktimam manen? Saanyo a pigsaan, nana. Ammoyon a no asino kadakuada ti maibagay kaniak. Pagsangitemto manen. Apay ngamin nga agsangitda? Saanko met nga ibaga nga agsangitda. Bea ti nagan dayta napimpintas, idinto ta Janet dayta maysa. Ngem pabus-oyak man ni Jared. Kunana ngamin a kursunadana ni Bea. Ha? Kayat ngata met ni Bea. Ket nagpintas ni Bea. Idinto ta kasdiay met ni Jared nga Uray saanyon nga ibalikas. Ammokon ti kayatyo a sawen. Ay, ngem, bassit laeng nga anus, inhenieronton ni Jared. Mabalin kadi a maammuan ti naganmo, miss? Pasensiakan, ngem saanko nga ibaga ti naganko iti saanko a type. Ha? Pasensiakan, miss. Nadamagko laeng met. Uray siak, imbagak laeng met ti pudno a kaririknak. Ita kadi laeng agadalka ditoy siudad? Wen a, ta umuna a tukadko pay laeng iti kolehio. Kasta kadi? Madlawko, ket umunaka nga agawid ditoy boarding house. Ngem diay kaduam. Ni, apay a sipsiputannakami, a? Ha? Apay nga ammom a masapsapaak ngem isu? Ay, kua, miss. Napansinko laeng. O, sige, ditaka pay. Apay ta damagenna pay? Ay, diak la ketdi kayat a maammuanda a saanko nga in-enroll amin a units ti first year. Oh, bro, apay a kasla kasuoran dayta rupam ditoy kuartota? Rummuarka ketdi ta mapanka iti kusina. Adda idiay dagiti babbalasang nga aglutluto. Suplada met gayam ni Bea. Nakasaomon aya? No dadduma, gagangay ti babai a suplada iti damo. Ngem no makitana a napingetka nga agarem, maasianto met laeng kenka. Ha? Kasta kadi? Ay, diak pay ngamin nagar-arem iti balasang. Kasano ket impamaysam met a libro laeng ti in-intonarem? Liwliwaem met bassit dayta bagim a babaen ti pannakirelasionmo iti balasang. Ha? Pagliwliwaan kadi ti pannakirelasion? Inka ibaga ken ni Maya nga umayna gatangen ditoy balay dagiti natnateng ken prutas a naalak idiay bangkag. Ania kadi dagiti prutas a naalam dita bangkag a kunam? Adda papaya a naluom, adda bayabas ken anonas. Imbag la nga ipaw-it manen kenkuana a pagbayad ni Bea iti abang ti kuartoda. Ay, wen nga agpayso. Dandani man gayamen panagbabayad iti upa. Ay, imbag la ketdin ta adu ti bunga dagita bayabas, anonas ken papaya. Ay, nagrigat la ketdin ti agpaadal. Sapay koma ngarud a ta igaedna ti agadal, ta kakasi ti tao nga agirimremediaw. Saan a bale, ta innakto met makitangdan nga agburas iti mani da Kaka Sonia, ta isu pay ti tangdanko. Ipabunagko kadagiti agtutubo dagitoy nagatangko kadakayo. Ipaw-itko met laeng kenka ti paglakuanmi, ta pagbayad manen ti abangda. Tapos man gayamen nga agpayso, panagbabayad manen iti abang. Ay, gapu ta makumikumak, diak pay ket nalagipen. Wen ngarud a. Ay, imbag la ketdin ta adda mula a prutas ken natnateng. Saan a bale, ta makagin-awatayonto no makalpasda. Nagrigat met gayam ti agpaadal iti kolehio, kaka. Ngem no nasaet ti ubing nga agadal, saan a sayang ti bannog nga agpaadal, kaka. Pinagsasawam kano met ni Manong Jared. Kuna ti maysa kadagiti kaduatayo ditoy. Ay, masuronak ngamin kenkuana. Damagenna ketdin ti naganko. Damagenna laeng met. Uray kasdiay ti kasasaad diay tao, saanmo koma met a pabainan. Ay, diak kayat a kanayon nga umasideg kaniak. Naglaad a tao. Saanmo koma a rukoden ti tao babaen iti langana, no di ket iti kababalinna. Ay, diak man ammo. Talaga nga alergiak iti daydiay a tao. Ay na, Bea, saanka koma met a kasta. Kaasi met ni Manong Jared. Narigrigat no ikkak iti namnama, ket awan met ngarud namnamana. Sabagay, ngem saanmo koma a pabainan ti kayatko a sawen. Sursurotennak kadi? Apay nga addaka dita malikudak? Ha? Kua, miss. Mapanak idiay pagadalan. Adda klasek inton madamdama. Saanka ngarud a kumuykuyog kaniak? Amangan no ibagada a boyfriendka. Ew! Awan met ngamin ti sabali a pagnaan. Nalikaw no magnaak pay laeng iti sabali a kalsada. Urayem a makaadayoak sakbay a magnaka. Saanka met nga an-anuen. Ala, magnata ketdin, ta ni, maladawtan. Dinak suroten! Urayem a makaadayoak! Siak ti agkiddaw iti dispensar iti inaramid ti gayyemko kenka, Manong. Pakabasolak kadi ti kinalaadko? Saan, Manong. Napatpateg ti kababalin ti maysa a tao. Agyamanak kenka, a. Kasta koma met ti kababalin diay gayyemmo. Nakullaapan la siguro ti panunot diay gayyemko. Dumtengto ti panawen a nasayaatto ti pannakilangenna kenka. Dumtengto ngata dayta a panawen? Apay ketdi a saan ngay, Manong Jared? No makitana a nasingpetka kenkuana, imposible a saan a marunaw ti pusona. Ay, kasla pay ketdi adda dakkel a basolko kenkuana. Kasta pay a, ta dina makita ti kinasingpetmo. Urayennak man met, Manong Frank. Maymaysa met a pagadalan ti papananta. Ay, wen a. Mayat sa met a kakuyog ti napintas a balasang. Ngem no nalaad, diak met kayat a kakuyog iti dalan. Ngem no siak, kayatnak ngarud. Agkuykuyogtan, saan kadi? Apay a damagem pay laeng? Kunak no naka-reserve-kan ken ni Reverend. Limpio pay laeng ti panagkita kaniak. No kasdiayto pay met laeng, ay saanen. Ngem adda mabalin ti pamiliada. Ha? Adda mabalinna, kunam? Wen, nalawa ti sanikuada. Saanda nga agrigrigat iti biag. Ket sika, agrigrigatkayo kadi? Saan met ketdi. Ngem nabakbaknang ti pamilia da Jared. Ngem kasdiay met daydiay a Jared. Ay, uray awan. Saan kadi a da Frank ken Bea diay agkuykuyog idiay school compound? Ha? Wen, Isuda. Naragsakda nga agsarsarita. Idinto ta karimonnak. Pasensiaamon ti gayyemko, Manong Jared. Ay, nagmayat ket koman no kas kenka kasingpet. Nasingpet met no dadduma. Mabalin a nasingpet no nakaturog. Ngem no nakariing, ay, kasla tigre. Imbagam kadin ti riknam ken ni Bea, bro? Saanko a maasitgan, ta karimonnak. Karimon? Imbagana kadi kenka a karimonnaka? Wen, bro, dayta ti pudno. Talaga nga adayo ti riknana kaniak. Ladingitek, bro, ngem idiay dalan itay, nagpauray kaniak. Nagkuyogkami a napan idiay pagadalan. Nakitadakayo idiay school campus. Asino ti kaduam a nakakita kadakami? Ni Janet. Nagkuyogkami met a napan idiay pagadalan. Kasta kadi? Imbag a, ta adda ni Janet a mayat a makikuyog kenka. Nasingpet ni Janet. Awan ti maibagak kenkuana. Adda ngata relasionda Jared ken Janet? Ni koma Jared a ti pangdamagam, apay ngay a siak ti pangdamagam? Kanayon a makitak nga agkuyogda. Kasla kadata, kanayonta met nga agkuykuyog, ngem awan met relasionta. Paypaysuentan a ti maaddaan iti relasion tapno maymayat ti panagkuyogta. Agpanunotak pay. Ngem, mabisinak met. Inta pay man dita kantin, ta awan pay met klaseta. O sige, uray siak ket mabisinak met. Adda kadi relasionyo ken ni Jared? Ania ti kinayatmo kenkuana? Ket no naglaad? Awan relasionmi. Agadal pay ti inton narek. Atap ni Frank nga adda kano relasionyo. Dakayo ketdi a, ta kanayonkayo nga agkuykuyog. Adda kadi relasionyo? Kayatko a sungbatan tapno adda mangilibre kaniak. Ha? Kayatmo a sawen? Saanka a napudno kenkuana? Ngem sungbatam latta? Awan dakesna. Aramatek ti utekko tapno adda magimulak. Ngem saan a nasayaat ti kasta. Kinatraidor ti kasta. Saan met a siak ti nangarem kenkuana, no di ket isu ti nangarem kaniak. Bro, adda kadi relasionyo ken ni Bea? Awan pay. Ngem agurayka. Pudno kadi nga imbagana a dinaka type? Ay, imbagana kadi dayta kenka, bro? Ladingitek, ngem awan sa met ti namnamam kenkuana, bro. Isu a sikan ti nagarem, bro. Kunak man no kunam nga ipabus-oymo kaniak. Saan met a kasta? Kinasaritak a nalaing ni Bea ket kunana a dinaka kano kayat. No dayta ti kinunana, awan mabalinko. Apay a nalidayka? Adda kadi parikut? Awan met ketdi. Naibaga ngamin ni Frank nga imbaga kano ni Bea nga awan ti sumgar a dutdotna kaniak. Saankayo la siguro nga agkagasat. Addanto masarakam a mangayatto met kenka. Saanka a narigat nga ayaten ta nasingpetka. Agyamanak unay kenka, a. Ay, itaak laeng a nagkursunada. Ngem diak pay inrugi ti nagarem. Basted a dagus. Ay, ladingitek. Ni, orasen ti klase. Inka idiay klasem, ta mapanak met iti klasek. Wen, sige, maymayat pay. Dika pay aginanamet, lakay. Amangan no makaalaka iti sakitmo. Saan a mabalin a diak aggunay. Madanonto manen ti panagbayad ni Bea iti abang ti balay. Ngem dika met pulos agsarsardengen. Kurangkan iti inana. Bareng makapagturpos met laeng ti anakta. Makainananton data no makaturpos. Innakto manen ipaw-it-a ken ni Maya ti pagbayad ni Bea iti abangna. Iyala metten iti bagas ken natnateng nga ipanna ken ni Bea. Mabainak ngaruden a kanayon nga agpaw-it. Ngem sayang met ngamin ti pagpletek a mapan. Itedna laengen ken ni Bea, ta isu pay nga aramatenna. Wen a. Maawatan met siguro ni Maya, ta kastoy met ngarud ti kasasaadta. Kanayonkayo a makita nga agkuyog ken ni Jared. Kasta met kada Bea ken Frank. Adda kadin relasionyo? No dakami ken ni Manong Jared, awan, Nana. Nairana la ngamin nga agpada ti oras ti klasemi. Agduma laeng ti room mi, ta agduma ket ngarud ti kursomi. Ngem no da Bea ken Frank, ay, saanak a mamati. Diak man ammo, Nana. Madmadlawko met dayta. Ngem mabainak a mangdamag. Amangan no ibagada a managatapak. Ngem madlaw met iti tigtignayda. Uray ilibakda. Nay, apayen, ania ti mapaspasamak kenka? Kunak ngamin nga aginanaka ken mapanta iti doktor. Nabayag bassiten dayta uyekmo. Dimonto met ngamin kayat ti mapan agpadoktor. Ay, sumambut met daytoy nga uyek. Nagalasen. Ay, marigatanak a talaga. Mapantan iti doktor. Amangan no ania met daytan. Angkitsa met daytan, lakay. Kasano no magastota ti kuarta nga aramaten ni Bea? Dandani manen agbayad iti abangna. Ket kasano no kumaro dayta rikriknaem? Ala, inta ketdin. No ngay maidalitka, di ad-addan a dika makatrabaho. Nay, nay, nay. Agan-anokan. Oy, Mario! Apayen, lakay! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kursunada ni Jared ni Bea gapu ta napintas ti balasang. Ngem saan a nasayaat ti pannakilangen ni Bea kenkuana, ta nalaad kano. Iti panaglabas ti aldaw, inlimed da Frank ken Bea ti relasionda, ngem nadlaw latta ni Nana Flora a landladyda. Iti sabali a bangir, nagsakit ni Tata Mario. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay, kasano no magastota ti kuarta nga aramaten ni Bea? Dandani manen agbayad iti abangna. Ket kasano no kumaro met dayta rikriknaem? Ala, inta ketdin. No ngay maidalitka, di ad-addan a dika makatrabaho. Ne, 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 ne. Apayen, lakay? Agan-anokan? Marigatanak nga umanges. Ha? Ay, ay, mabiit laeng ta innak mangayab iti lugan. Ta ipankan idiay ospital. Kunakto met ngamin nga idi pay koma napanta iti doktor. Ania ti kuna ti doktor? Apay a nakapsutak? Saan laeng nga uyek dayta rikriknaem. Adda gayam sakitmo iti puso. Maiparitka nga agbannog. Ay, nagkas-angen. Ay, kasano ngaruden ngay? Saanmo nga ipapilit ti agtrabaho. Napatpateg ti salun-atmo ngem ti panagtrabahom. Kapilitan nga agsardeng ni Bea no kasta. Ay, ket ania ngay ngarud ti maaramidta? Ken kunana met idi nga agtrabaho kano. Bareng mairemediona a, ta dimo met ngaruden kabaelan ti agtrabaho. Adda kadi impaw-it da Tatang a pagmatrikula ken pagbayadko iti abangko, Nana? Ay, awan, balasangko. Impan ni nanangmo ni tatangmo idiay ospital. Apay, Nana? Ania ti sakit ni Tatang? Ay, saanko pay nga ammo ta saanko a nakasarita ni nanangmo. Nadamagko laeng nga impanna kano idiay ospital. Kasano ngaruden, ket dandani payen ti exam? Diak kadin maka-exam? Un-unaenda pay ti salun-at ni tatangmo a. Kasano no maidalit? Unay metten. Sigurado a diak maka-exam ngarud no kastoy. Ay, nagmalas metten. Ay, ania ngarud ngay, ket dida met nagayatan ti napasamak. Pautangankayo laengen tapno di sayang daytoy a semestre. Ha? Ay na, agyamanak unay kadakayo, Nana. Kumustakayon? Ania kadi ti imbaga ti doktor a sakit ni Kaka Mario? Adda gayam sakitna iti puso, kaka. Saan laeng a diay uyekna. Nakarkaro a kimmapsut idi nabaybay-an. Ay, unayen. Adda dagiti banag a ditay mapakadaan. Kas koma iti sakit. Ditay namnamaen nga iti aniaman nga oras, kumpet kadatayo. Kayattayo man wenno saan. Maladingitanak laeng, kaka. Ta dakami pay a perme ti rigatna ti nakapasamakan ti kastoy. Inabuson sa met ngamin ni lakaymo ti nagtrabaho. Inikkanna koma met ti bagina iti inana. Dayta met ti kanayonko nga ibaga kenkuana, ngem dinak met ipangpangag. Pinautangak gayam ni Bea iti pangmatrikulana ken pagabangna. Saan ngamin a makaeksamen kano no saan nga agbayad iti matrikulana. Sayang nga agpayso ngamin daytoy a semestre. Ulitenna manen no saan a makaeksamen. Ay na, agyamanak a kaka. Imbag la ketdin ta pinautangam. Pinautangan kano ni Maya ni Bea iti pinagmatrikulana ken pinagbayadna iti abangna. Kasano ngay a mamayadan? Diak met ngaruden kabaelan ti agtrabaho. Siakon ti agtrabaho. Adda met dagiti prutas ken natnateng a mabalin nga ilako. Inton maibus ngay, ket dika met makaarado. Diperensia no siksika ti agtrabaho. Ay, ket anusanta a no ania ti maubrak, lakay. Apay a nalidayka? Ania kadi ti parikutmo? Impan kano ni Nanang ni Tatang idiay ospital. No saan a makatrabaho ni Tatang, kapilitan nga innak agbirok iti trabahok. Agsardengka pay nga agadal? Kapilitan a, ta ania ngay ti pagbayadko? Uray kano ni tatangko, saan kano met unayen a makatrabaho gapu iti rayuma ken sakit ti siketna. Sumardengka kadi met? Planok ti umakar iti nalaklaka a pagkasiraan. Ngem saan a ditoy. Idiayton ayan ti pakabirokan iti trabaho. Nalabit nga uray siak, ket agkitaak met iti trabahok. Umayak man met dita ibagbagam a nalaklaka a pagabangan iti kuarto. Addatan ditoy balay. Dika man agganaten nga agtrabaho. Daytoyen tay kunada a don a mamirmiraot. Apay koma a don a kunam met? Maawagan pay ngarud iti don no mamirmiraot met laeng. Don a ta agtugaw, mangan, ken maturog laeng ti aramiden. Saanak met ngarud a makatrabahon iti talon. Ti importante, saanka manen nga agsakit. Narigrigat no adda agsakit a kapamilia. Adda aya met mayat nga agsakit? Ammok dayta, ngem annadam ngamin a ta bagim. Dimo ab-abusuen a kunak. Sadino ti kunam a pagakaram? Ken apay? Agsardengak iti daytoy a semestre, ta agtrabahoak pay. Awan ngamin pagtuitionko. Mabalinmo met latta ti agyan ditoy kuartota. Uray adda adu ti bayadak. Awan met ngamin mabalin a serkan ditoy a trabaho, bro. Saanak met ngamin a maestro. Tapno agaplayak koma kas maestro. Ha? Ania ngay a trabaho ti pagaplayam? Uray waiter ditan a no isu ti bakante. Narigat ti mapan agtalon idiay away. Ngem sayang ti panagadalmo no sumardengka a kunam. Masayanganak met. Ngem awan mabalinko, bro. Ania kadi ti napasamak kadakayo, Tatang? Ala, ammok payen. Nagadu met dita ti mabalin a kawiwitan ti sakit. Ngem apay a siak pay met, ay na. Ay. Saanak kadin a sumrek inton umay a panagseserrek, Tatang? Ania ngay ti pagbayadmo? Ket naibus metten ti nakaisaldaan ti talon a dika pay nakaturpos. Nakautangtayo pay ken ni Maya. Innak la ngaruden a agbirok iti trabahok. Ituloykonto ti agadal inton adda urnongko. Apay no tulongam la ni nanangmon idiay bangkag ken talon? Ta naikaasi met. Diak met ngaminen makatrabaho, anakko. Dayta ket agkainaran iti bangkag ken talonan. Ay, no way! Bea, apay nga agim-impakeka metten? Medyo adayo ditoy ti nakasarakak iti trabaho. Maysaakon a serbidora iti restaurant dita sentro. Ay, sayang a no agsardengka iti panagadalmo. Awan mabalinko. Ituloykonto met laeng, apaman a makaurnongak iti busbusek nga agadal. Sapay la koma ngarud ta makaurnongka. Ay, nagrigat ket ngaminen ti kastoy. Marigrigat la ngaruden datao, nagsakit pay ni Tatang. Makalung-awkayonto met laeng, basta agagawaka. Ikagumaam ti makaturpos iti panagadalmo. Makaturposak ngata no kastoy met nga awan pagadalko? Ay, awan lat ammok. Nagdenna met gayam da Bea ken Frank idiay papaabangan ti kabsatko. Ay, pudno kadi dayta, Nana? Nagdennadan? Masdaawak met iti nakitak. Nakitak nga immunegda a dua iti maysa a kuarto. Saankayo ngata a nagriro laeng, Nana? Dinamagko pay iti kabsatko no ania ti nagan dagiti agigian iti kuarto nga immuneganda. Ket Bea ken Frank kano. Ay, kasanon no agsikog ni Bea? Nanaknakemka ngem isu. Nakidenna ketdin. Babaero pay met ngarud ti nakidennaanna. Ha? Babaero kadi ni Frank, Nana? Ay, nadamagko nga adu ti putotna a panay inauna. Ania? Imbag ta nagsabatta, kaka. Immalis kano diay anakmo iti nagkasiraanna. Ha? Apay ngay nga immalis iti nagkasiraanna? Idiay kano as-asideg ti ayan ti trabahona. Nalaklakansa kano ti abang idiay. Ah, adda ngaruden trabaho ti anakko? Wen, kaka, serbidora kano iti restaurant. Ay, imbag man ta adda nasarakanna a dagus. Adda ditoy ti napan nagbirok iti trabahona idiay siudad ngem awan kano met ti nabirokanna. Ay, nasuerteanna met a, kaka. Imbag daydiayen ngem ti awan trabahona. Ay, sabagay met ketdi a. Ngem sayang met ti panagadalna, kaka. Ay, sayang nga talaga. Ngem awan maaramidanta, ta awan ket ngarud pagadalna. Dika kadi sumrek iti trabahom? Apay a nakailadka pay laeng? Madmadi ti bagik. Diak maawatan ti riknak. Agpampambarkan sa met laeng. Agpampambar? Apay koma nga agpambarak ngay? Madmadi ti bagik ta saanak ngamin a nagsangaili. Nangngegmo? Kayatmo a sawen? Masikogka, danga? Danga kunam itan, ta nagbunga ti inaramidta, ayupka. Dinak awagan iti ayup, danga. Ania ti awagmo iti parso a mangsikog, ngem baybay-anna ti sinikoganna? Ayup laeng ti mangaramid iti kasta. Panawanka man laengen. Apay nga impalubosmo a nagsikogka? Dangngaka a talaga. Kablaawanka, ta katurturposmo, ngem addan agur-uray a trabahom. Nagasatka, Manong Jared. Agyamanak kenka. Nagbunga met laengen ti sakripisiok. Dika mangliplipat a no addakan iti ngato. Saanko a malipatan ti kas kenka a nasingpet. Saanak a pumanaw ditoy a boarding house. Ta addaka a gayyemko. Naks, ha? Imbag man ta kayatmo latta ti agyan ditoy. Uray maysakan nga inhiniero, Engineer Jared. Ha? Nagpormal met unay daytan nga awagmo kaniakon? Pudno met nga engineer-kan, Manong Jared. Wen, ngem, bassit laengen a kanito, maysaka metten a nurse. Ket sikanto ti mangagas iti nasakit a pusok. Ha? Nasakit a puso? Adda kadi sakitmo, Manong Jared? Adda. Ngem sika laeng ti makaagas. Saan a maagasan ti asinoman a doktor. Saan a simmangpet ditoy boarding house daydi a Frank. Manipud masikogak, nagbaliwen. Saanen a kas idi damo ti pannakilangenna kaniak. Ay, sapay agbawasda kano iti trabahador iti restaurant. Sigurado la ketdi a maysaak a maikkat ta madlawen ti tianko. Ay, buisit ketdi ti kastoy. Ni Bea ti masabatko iti sango ti grocery. Naka-coat ken madlaw a limmukmeg. Kasla masikog. Sika met gayam, Janet. Ag-grocery-ka? Wen, Bea. Madlaw a limmukmegka, a. Kasla masikogka. Masikog? Ni, saan a? Panagkitam laeng. Limmukmegak ta kanayonak ngamin a mangan idiay restaurant a pagpapaayak. Kasta kadi? Kumustakayo metten ken ni Frank? Frank? Ammo pay no ayan daydiay a Frank. Saan kadi a kunada a nagdennakayo? Nagdenna? Ay, saan. Aggayyemkami laeng. Nana, saan kadi a nakunayo a nagdenna da Bea ken Frank iti papaabangan ti kabsatyo? Wen, basang. Nakita a mismo ti dua a matak. Nagsabatkami ngamin itay. Nadlawko a limmukmeg. Sa naka-coat. Kasla masikog. Nalabit a masikog, a. Basta nakidenna ti babai iti lalaki, posible nga agsikog. Malaksid a no lupes. Kunana met a saanda kano a nagdenna. Saan kano a masikog, nana. Salawasaw daydiay. Ay, saanak a tsismosa. Ngem, mapanakto manen idiay balay ti kabsatko. Paliiwek man ida. Apay nga itaka laeng a sumangpet? Napnapanam? Apay a damagem? Ania koma ngay ti bibiangmo? Asawaka aya? Nagkallaysata aya? Ayupka, Frank. Kasanokamin iti anakta no irresponsableka met? Awanen trabahok, ta madlaw ngaminen ti tianko. Masdaawak ngamin, a. Ta apay nga intulokmo a nagsikogka? Nagsikogak aya no saan a gapu kenka? Imbagak aya nga agsikogka? Inton dakkelen ta tianmo, nagalaskan a kitaen. Kasla adda sarsarunuem a tambor. Ayupka talaga! Daytoy ket ti nagangganabko kenka! Dika pay la! Ania? Ituloymo! Diak pay la! Ania? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naduktalan ti doktor nga adda sakit ni Tata Mario iti puso gapu ta saanen a makatrabaho daytoy. Nagsardeng ngarud ni Bea iti panagadalna ket simmurot ken ni Frank, ket nagdennada iti nalimed. Idi masikogen ni Bea, nagbaliw ti pannakilangen ni Frank kenkuana. Manmano payen nga agawid iti boarding house-da. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Imbagak ngamin aya nga agsikogka. Inton dakkelen ta tianmo, nagalaskan a kitaen. Kasla addanton sarsarunuam a tambor. Ayupka talaga! Daytoy ket ti nagangganabko kenka! Dika pay la! Ania? Ituloymo! Diak pay la, ania? Dika pay la agbaliw ket laklakayankan! Maysakanton a tatang! Ania a tatang? Nataer a baro daytoy, saan ket a tatang. Nasakit iti lapayag dayta balikas a tatang. Sika tay kunada nga awan ammona a tatang! Ha? Ulitem man, ta agdisso ti dakulapkon dita sungom. Mateptep a dina oras dayta tarabitep a sungom, a. Pagawidem laengen ni Bea ditoy tapno adda kaduam nga agtrabaho. Agurnong kano ngarud iti pagadalna. Kasano a makaurnong ngay no pagawidem ditoy? Kakaasika nga agtrabtrabaho a siksika. Saan kadi a ti la pagdandanagam? Uray saan a maubra amin. Duata laeng met a mangmangan. Uray a no makaturposto met laeng tapno masakana ti naisalda a talon. Isu ngarud nga agtrabaho tapno maituloyna met laeng ti panagadalna. Ngem no agawid a kas iti kunam, kasano ngarud a makaurnong? Inkanto man ketdi bisitaen idiay pagab-abanganna no kasano met ti kasasaadna. Ala, sige, ta kumuyogakto ken ni Kaka Maya no mapan manen idiay siudad. Wen a, ta bassit sa metten ti agasko. Idiaykan siudad a gumatang, ta nalaklaka ngem iti botika idiay ili. Mabalin kadi nga inta mangan iti restaurant, Janet? Ah? Aglutoak koman ket. Ngem no awisennak, ipakpakaonak nga ibaga kenka a narawetak. Kasusueldok ngamin, ilibreka man met. Ay, blowout mo kadin ta nagsueldoka, engineer? Dinak kadi aw-awagan iti engineer. Jared kadi lattan. Matungpal ti kalikagummo tapno saanmo nga ibabawi ti free dinner, Jared. That's better. Okay, let's go. Addaak iti sango ti class a restaurant. Ay, mabisinak. Ngem awan kuartak. Sinalbagto met daydiay a Frank. Napananna man ngatan. Ni, adda nagsardeng a kotse iti parking lot. Ah, ni Jared ken ni Janet ti rimmuar. Aglingedak ditoy maysa a lugan tapno didak makita. Surotek ida iti nalimed. Saanak nga agpadlaw. Naggasatka talaga, ta addan trabahom kas inhiniero. Idiay kompania a nakaangayan ti OJT mi met laeng ti nangala kaniak kas empleado. Mayat ngamin ti performance mo. Isu nga innaladaka a dagus. Ita, empleadodakan. Inaramidko ti amin nga ammok a pagsayaatan ti kompania a nagtrainingak. Agpayso tay kunada a no nasingpet, makagun-od iti nasayaat a gasat. Ti met sadut ken traidor, maiwawa ken agrigat. Nangngegko ti saritaan dagiti dua. Naggasaten ni Jared. Inhiniero gayamen ti inuy-uyawko gapu iti kinalaadna. Sigurado a dakkel ti sueldona, ta inhiniero kunam man. Ha? Ti masabatko. Ay, Bea. Ay, sika kadi daytan? Na, masikogka kunak ket. Agpammarangak a saan a siak daytoy. Diak kayat nga idanonna kada Janet ti kasasaadko. Darasek ti pumanaw. Na, na, na. Ay! Naa, imposible a dinak nakita ni Bea. Inton masuronak, mapanko tuktoken ti kuarto nga abanganda ken ni Frank. Ania dayta angotmo? Aglalaok ti nasanger ken kasla asuk a naangtuol? Ania dagita nga angot? Dika man sika tambor. Adda parikutko. Mariribukanak. Sika laeng aya ti adda parikutna ken mariribukan? Ammok la koma a kastoy ti pagbanagak iti sidongmo. Agawidkan idiay balayyo, ta ipakitam dayta tambormo. Ipakitam kadi tatangmo. Isu nga agawidkan. Dita nga man laengen. Kasano koma nga agawidak no kastoy met ti kasasaadko? Adda la ngaruden sakitda iti puso. Agpakitaak ketdin a masikog. Imbag ta simmangpetkan. Adda manen baro a damag. Ay, ania dayta, nana? Nasabatko ni Bea idiay sentro, ngem dinak pinansin. Dinardarasna ti nagna. Uy, ammom, masikog a talaga sika. Talaga a madlaw ti tianna, nana? Ay, wen, balasangko. Uray an-anuenna, dina mailinged. Idi nagsabatkami, dinamagko no masikog. Ngem kunana a limmukmeg kano laeng. Patiem met. Saanen a lukmeg daydiay, ta natiraden ti tianna. Kasla addan tambor a sarsarunuenna. Ay, sapay la koma ngarud ta maituloyna latta ti panagadalna nga uray addanton anakna, nana. Ania kadi ti parikut ti prinsesa? Kasla adda pakariribukam a? Kasano pay ngata a makaadal ni Bea no masikog metten? Nakita ngamin ni Nana Flora. Ha? Nakakita ni Nana Flora kenkuana? Idiay sentro, ngem dinardarasna kano ti pimmanaw. Saan ngata a kaing-ingasna laeng ti nakita ni Nana Flora? Nakita kano pay ni Nana Flora ida iti boarding house ti kabsatna. Duada ken ni Frank. Ay, sigurado a pasangiten ni Frank. Manon ti sinikogan ni Frank, iremediona a panawan ti babai. Wenno saan, isu ti mangpapanaw. Ay. Nasaem kadi pay la kenka ti panangbasted kenka ni Bea? Saanen. Ta in-inut nga inagasan ti maysa a nurse. Naglunit dayta a sugat. Ti nurse ket adda ita iti sangok. Nasingpet daydiay nga inhiniero, saan kadi? Wen, nana. Wen gayam, adda koma kiddawek kadakayo. Ania kadi dayta, Basang? Kasla man napateg dayta a kiddawem. No umayto ni nanangko ditoy, saanyo koma a dakdakamaten ti maipapan ken ni Bea. Ne. Ta apay nga ilimedko kenkuana ti kasasaad ni Bea? Amangan ngamin no idanonna kadagiti dadakkel ni Bea. Ay, nasaysayaat no maammoanda, tapno ammoda. Kua ngamin, nana, adda sakit ni tatangna iti puso. Ket amangan no ania pay ti mapasamak. Apay, saankayo kadi a makonsensia no dakes ti mapasamak iti amana? Ay, delikado ngarud. Ay, saanak a tsismosa. No ngay matuloyan nga agpayso, di ket adda basolkon. Ay, dayta ketdin. Ay, wen, saanak a tsismosa. Dida man ketdi damagen ken ni Maya no kaano a mapan idiay siudad ta kumuyogka met. Sige, ta mapanak inton malem. Awan pay siguro ita, ta agduduma met nga ili ti pappapananna a paglaklakuan. Adu met ngamin ti bayerna kadagiti maang-angkatna a natnateng ken prutas. Saan laeng nga idiay siudad ti paglaklakuanna. Agduduma pay a palengke. Kaanota ngata a mabayadan ti utangta kenkuana? Inton maburasta ti sangkabassit a bunga ti manggata, isunton ti panagbayadko kenkuana. Sabagay, isunto met laeng ti gumatang iti bunga ti mangga. Nakaumayka met ditoy balay, kaka. Umayka kadin agbayad? Ay, kua koma, kaka. Daytoy la koman bunga ti manggami ti pagbayadko. Sikanto laengen ti manggatang. Ay, kunak la ketdin no umayka agbayaden, kaka. Ay, ken umayko koma damagen no kaano ti ipapanmo idiay siudad, ta makikuyogak kenka. Saanen nga idiay siudad ti pappapanak, ta traffic la unay. Ken adda pay malabsan a toll gate. Isu nga iti asideg nga ili ti paglaklakuak. Ay, kasta aya. Ay, kunak man no idiay siudad pay laeng ti pappapanam, kaka. Immay nagsingir itay diay akinkukua ditoy balay, ngem awanka met. Apay koma no awanak? Adda met imam a mangyawat iti bayad. Adda kadi intedmo a pagbayadko? Manmanoak met nga adda ditoy. Sika ti rumbeng nga agbayad. Ta sika ti kanayon nga adda ditoy. Kunak no nanakmanka a tao. Diay met la gayam kinababaik ti kinayatmo kaniak. Kunak man no ay-ayatennak. Inayatka idi. Ngem pasensiakan a no saanen a kasta ti marikriknak ita. Nailaw-anak kenka, traidor. Awan pay pakairanudan kenka. Sakit ti nakem laeng ti it-itdem kaniak. Husto, tapno tablata. Agparehasta ngarud iti marikrikna. Buisitka a tao! Traidor! Lawlaw-ankon! Kastaak met kenka, Bea. Agpadata iti marikrikna, kunak manen. Ania ti aramidek ita? Diak met kayat ti agsubli idiay ayan ni Janet. Ta maammoanna la ketdi a masikogak. Diak met mabalin ti agawid idiay balay. Ania ngata ti aramidek? Ammok nga adda panagayat ni Janet kaniak. Inton makaanakak, umasidegak kenkuana. Ket kampay idi, adda panagayatko kenkuana. Baknang ken sigurado a nangato ti sueldona. Banniitak man. Kaanokayo a mapan idiay siudad? Saan kano metten nga idiay siudad ti paglaklakuanna. Dita kano asideg nga ili, isun ti paglaklakuanna ita. Ay na, mano a bulanen a saan a nagaw-awid ni Bea. Agsiam sa metten a bulan. Wen ngarud, ay, adu siguron a ti urnongna ita. Bareng ngarud ag-enroll no umay a panagseserrek. Wen, dayta met ti kunana, in-inutenna kano. Kasano dayta? Mabalin aya met ti kasta? Kasta kano ti kolehio. No bassit kano ti mai-enrollna, mabaybayag kano met nga agturpos. Kayatmo kadi ta inta makimisa? Kalpasanna, inta mangan iti restaurant. Ah? Sige, kayatko ti mapan makimisa. Inka ngarud agsagana, ta innak met isagana ti kotse. Innak la bassit dalusan, ta natapok. O, sige ngarud. Innak pay agdigos. Husto ngarud. Ta diak nadalusan diay kotse idi simmangpetak. Nabannogak ngamin a naggapu iti trabahok. O, sige. Ta mabiitak laeng met nga agrubbuat. Nasapa pay met ketdi. Hustonto no madalusak ti kotse, nakadigoska metten. Da Jared ken Janet ti nakakotse. Agturongdan sa met iti simbaan. Naggasat ket ni Janeten. kanayon nga ilugan ni Jared. Imbag ta didak nakita. Dumtengto ti aldaw a siak met ti aglugan ken kadua ni Jared. Saan ket a sika, Janet. Janet, saan kadi a maysa laengen a tawen ket graduation-mon? Wen, makaturposakto met laengen. Agbunga metten ti sakripisio dagiti dadakkelmo. Maragsakan la ketdi da nanang. Ngem, sigurado nga umapalto dagiti dadakkel ni Bea. Apay a simrek ni Bea iti saritaanta? Agpadada ken ni Frank a nagsardeng iti panagadalda, ta nagdennada ket ngarud. Kasla pay ketdi traidor ti panagkitak ken ni Frank idi. Ngem, nalipatakon dayta. Ania ngarud, no isuda ti agkagasat? Nasayaat no agkagasatda. No ngay panawan manen ni Frank. Ay, no kadi panawan ni Frank ket agsubli ni Bea kenka, awatem kadi manen? Agsakit metten ti tianko. Ay, aganakak ngatan. Diosko, sapay agmaymaysaak ditoy kuarto. Kapilitan a mangalaak iti taksi, ta mapanakon idiay ospital. Oh, ayan ngata daydiay a Frank? Masapul a mapanak idiay ospital. Sakbay nga agsakit a permi ti tianko. Anay. Ay, ni, adda umay a taksi. Paraek, ta mapanakon idiay ospital. Ayan ngatan daydiay a lalaki? Agmaymaysaak a mapan idiay ospital. Bitbitko pay toy gamitmi iti anakko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Pecley. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti saan a nasayaat a pannakilangen ni Frank ken ni Bea, ket permi met a babawi ni Bea. Iti sabali a bangir, nagsinninged met da Jared ken Janet. Ket idi nakita ida ni Jenny, adda dakes a simken iti panunotna. Bayat ti panagpampanunot ni Bea, nagsakit ti tianna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda umay a taksi. Paraek ta mapanakon idiay ospital. Ayan ngatan daydiay a Frank? Agmaymaysaak a mapan idiay ospital. Bitbitko pay toy gamitmi iti anakko. Awan sa met klasem ita. Mabalin kadi nga inta agpasiar? Sadino koma ti pagpasiaranta? Wen, awan met ketdi ti klasek ita. Sige ngarud. Sika ti agpili no sadino ti pagpasiaranta. Mabalin kadi a mapanta idiay museum? Adu ti kayatko a makita idiay. Naessemka gayam a mapan iti museum. Sige, ta uray siak, ket kayatko met ti mapan idiay. Adu ti maadal maipapan iti history. Nurse kanto. Ngem, history met gayam ti pagesmam? Awan met dakesna, saan kadi? Awan met ni Bea ditoy boarding house. Napananna ngata? Innak man agdamag dita. Ay, agurayka. Kitaek man pay dagiti gamitna. Ay. Addada pay met ditoy. Innak kitaen no adda naluto a makan. Ta ni, mabisinak. Ti kaldero. Awan. Sapay mabisinak. Napanan ngata daydiay a buntitan. Naganakak nga agmaymaysa. Imbag la ketdin ta mayat diay nurse a nangkontak iti social worker. Alaenda pay laeng ti anakko. Ta imbagak a binaybay-annak ti akinputot. Inton makapapigsaak, mapanak idiay ayan ni Janet, ket ikagumaak a banniitan ni Janet. Medyo adu met gayam ti bunga ti manggayo ditoy turod, kaka. Imbag la pangalaan iti pagbayadmi ti utangmi kenka. Adda met ketdi mabati kadakayo. Saanyo met a maibayad amin ti paglakuanyo iti mangga. Nasayaat met a no adda mabati. Imbag la igatang iti agas. Kumusta gayam ti riknam, kaka? Adda kadi met laeng nakagin-awaam? Wen, ngem masapul nga agagasak a kanayon. Saan a mabalin nga isardeng. Basta adda maintenance ti maysa a tao, saan a masapul nga isardeng, kaka. Ngem kasano no awanton ti maigatang? Enjoy ka kadi met laeng nga immay ditoy museum? Wen, Jared. Ita la ngamin nga umayak manen ditoy. Uray siak met. No saan a gapu iti awismo, saanak pay a nakastrek ditoy. No awanka met a kaduak, amangan no saanak a nakastrek met ditoy. Ket kumusta metten ti panagadalmo? Kanayon sa met ti panagduty-m iti ospital. Intern ti kayatko a sawen. Mayat met. Isuna laeng ta no iti sabali nga ospital ti pakaidestinuanmi, kapilitan nga agcommute-ak a kanayon. Bay-am, ta no saan a conflict iti schedule-ko, itulod ken sukonenka. Ha? Ngem, kaasika met a mairaman nga agpuyat no rabii ti duty-k. Pakaragsakak ti agserbi kenka, Janet. Addaakon ditoy boarding house-ko. Agimpakeak ketdin, ta ikarigatak ti mapan idiay ayan ni Janet. Wah, sayang ti urnongko. Imbes nga aramatek nga agadal, pinagbayadko idiay ospital. Naibatik payen ti anakko iti maysa kadagiti social worker. No adda mangampon, kapilitan nga ipaamponko tapno makaleppasak met laeng. Innak pay makisarita ken ni Nana Flora nga agsubliak idiay. Ne, sika met dayta, Bea. Am-ammonak kadin? Ken no nalipatannak sa met? Ah? Ni Nana met. Kasano koma ngay a malipatankayo? Nagsabatta ngamin idi, ket dinardarasmo ti pimmanaw. Pimmanaw? Kaano, Nana? Awan met malagipko a nagsabatta. Ay, saanak pay nga agkabaw, Bea. Aw, ayan ngay tay sikogmo? Sikog? Dakayo met, Nana. Mangrabakkayo met. Ay, Nana, saan man a dayta ti pagsaritaanta. Kayatko ti agsubli ditoy boarding house-yo. Agkakuartokayo kadi met laeng ken ni Janet? Ayanna kadi, Nana? Napan nag-duty idiay ospital. Ay, kasaom pay a no kayatna nga agkakuartokayo? Imbag ta simmangpetkan, Janet. Ay na, nagmayat a kitaen ti unipormem a nakapuraw. Agyamanak. Bea, naganakkan? Naganak? Nangibaga a naganakak. Apay nga ilibakna a naganak? Ayan ti anakna? Uy, ania ti itantanamitimmo? Apay a naikulingka? Kua, ania kadi ti gagaram nga immay ditoy? Kua, agsubliak koma met laeng ditoy ayanmo. Mabalin kadi? Ha? Saan Sadino ngata ti ayan ti anakna? Hoy, Janet! Apay a maikulkulengka? Ah? Kayatmo kadi nga umayak ditoy? Kuna ni Nana Flora a kasaoka no kayatmo. Nagsaokayo kadi ken ni Bea, Basang? Ayannan ngay? Kua, Nana. Sublianna kano dagiti gamitna. No makikuarto manen kenka, ayan ngay ti anakna? Dinamagmo kadi? Kua, Nana. Kunana met a saan kano a naganak. Ania ket a saan a naganak? Narunaw ngarud ti sikogna. Ay, nagdakkel ti tianna iti naudi a panagkitami. Ay, ulbod daydiay a tao. Matikawak a talaga, Nana. Ayan ngata ti sikogna nga imbagayo? Ay, saanak nga ulbod. Ipaneknekko kenka a pudno a nagsikog. Maammoakto met laeng ti pudno. Ania ti kunam? Agsubli ni Bea ditoy? Dayta met ti kunana itay. Napanna innala dagiti gargaretna idiay boarding house-na. Nagsinada kadi ken ni Frank? Diak met nadamagan. Ngem apay nga agsubli ditoy? Ken ayan ngata ti anakna? Sadino ngata nga ospital ti naganakanna? Diak ammo. Ta kunana a saan a nagsikog ken saan a naganak. Maammoak amin dagita. Adu ti am-ammok idiay ospital. Ay-ayatenna kadi pay ni Bea? Armenna pay ngata? Saan koma met. Agyamanak ta inawatnak manen ditoy sigud a kuartota. Ha? Kunam met a kayatmo ti agsubli. Alangan met a kunak a saan. Apay ngamin a pimmanawka iti sigud a boarding house-yo? Yo, kunam sa met. Awan met ti kaduak. Ti ammomi, nagdennakayo ken ni Frank. Hay, saan a pudpudno a lalaki daydiay a Frank. Dina ammo nga aramiden ti pagrebbenganna. Ayanna ngarud? Dinaka man la intulod ditoy. Diak ammo no sadino a paset ti lubong ti ayanna. No sibibiag pay wenno saanen. Kunak man no immay ni Bea. Diak met makita ditoy. Nakaiddasa ta nasakit kano ti tianna. Kasla kalkalpas a nagsakit. Madlawko a medio nakapsut. Amangan no nagsakit met ket binaybay-an ni Frank. Isu nga immay ditoy. Madlaw ti nagsakit, ta saanna a maganas ti mangan. Ngem saan a kasta ti madlawko kenkuana. Narawet met. Dagiti tinapay ken biskuit ket ibusenna. Kasla kanayon a mabisin. Ha? Ania? Kanayon a mabisin, kunam? Wen, isu a masdaawak. Ti kaan-anak ket nakapsut, ngem narawet. Kasta kadi? Apay a kasla nagpanawan met daytoy boarding house? Ayan ni Bea? Awan met abbong ti katre. Ket awan dagiti gamitna ditoy. Ayanna ngata? Innak man damagen iti landlady. Napanan ngata ti danga. Sika met, bro. Long time no see, ah. Ditoyka nga agtrabtrabaho? Medyo igid ti siudad, ah. Ditoy met ngarud ti ayan ti bakante, bro. Anusan, a. Ta isu met ti pakaibatogan. Bro. Nagsinakayo kadin ken ni Bea? Diak ammo no nakisina kaniak. Awan met ngaminen iti ab-abangan a kuarto. Saan kadi nga adda anakyo? Diak ammo kenkuana no naganaken wenno saan pay. Ngem naganak siguro ta kabulananna ita. Ay, binaybay-am kadi manen idi dakkelen ti tianna? Imbagak nga agawid idiay balayda. Diak ammo no nagawid, ta awan ket ngaruden idiay boarding house-na. Nagkitakami ken ni Frank iti maysa a restaurant. Idiay gayam nga agtrabtrabaho. Dinamagmo kadi no nagsikog ken naganak ni Bea? Wen kano. Ngem, dina ammo no naganak wenno saan pay. Kabulananna kano ita ket. No naganak man, ayan ngata ti ubing? Apay nga awan kaduana nga ubing? Maammuak dayta. Babaen kadagiti gagayyem ken am-ammok iti ospital. Ania ngay ti planom ita? Ituloymo kadi ti agrayo ken ni Bea? Ammok pay nga umuna no ayan ti ubing. Sige, ah. Adda pay nasken nga aramidek idiay opisina. Ituloyna ngata nga armen ni Bea. Saan koma. Apay ngay a masaktanak? Gapu ngata ta ammuak a lukuen ni Bea. Napanak idiay papaabangan ti kabsatko. Agpayso kano a nagsikog ni Bea. Napan kano naganak idiay ospital. Ngem, ayan ngarud ti anakna, nana? Apay nga awan met kaduana? Idi kano nagawid manipud ospital, awan kano met kaduana nga ubing. Ayan ngay ngata ti ubing? Mabainak met a mangdamag, ta ipettengna a saan kano a naganak. Ania ket ta saan a naganak? Ket imbaga dagiti kaarpadda a kuarto a nagsikog. Ken nakuna ni Jared a nakitada ken ni Frank. Ket imbaga kano ni Frank a kabulananna ita. Kunakto met. Saanak a nagriro nga isu idi diay nasabatko a masikog, ngem dinardarasna ti pimmanaw. Dandanitan iti ospital a pagdutiam. Ngem dika met matagtagari. Adda kadi parikutmo? Awan met. Nasakit la ngamin ti ulok. Apay ngarud nga agtuloyka no nasakit ti ulom? Inka agpakita iti doktor. Kaduaanka. Ay, unay metten ta mapan iti doktor. Nasakit laeng ti ulok, ta diak unay nakaturog. Apay a dika nakaturog? Masapul a maturogka, ta agdutyka ket ngarud. Diak man ammo. Agsisimparatsa ngamin ti mapampanunotko. Masapul a napintasak tapno maaramidko ti planok ken ni Jared. Bea, adda kadi papanam? Ha? Agrubrubbuatka met. Kua, mapanak ag-apply iti trabaho. Masapul nga agtuloyak met laeng. Imbag kenka a ta agturposkan. Ay, kaasi ni Apo, ta naikarkarigatak met. Sumagmamano laengen a bulan, maysaakton a nurse. Umayto met ni nanangko inton graduationko. Ay, umapanak, ngem awan mabalinko. Diak pay ket ammo a no ania ti kasasaadda idiay balay. Ti ammoda ket dakkel ti urnongmo. Dakkel siguron. Umanay a pag-enrollmo iti daytoy a panagseserrek. Adda tao. Asino ngata? Ay, innak man lukatan ti ridaw. Jared? Ay, umunegka. Imbag man ta simmarungkarka. Ha? Kua, nakasagana kadi ni Janet? Ha? Janet? Apay ni Janet? Mapan ag-duty. Isu met. Itulodko pay ngamin, sakbay nga innak met iti pagdutiak. Janet! Nakasaganaka kadin? Wen, nakasaganaakon. Mapanta kadin? Wen koma. Naisaganak metten ti kotse. Addan idiay ruar iti igid ti kalsada. Kasta kadi? Bea, panawandaka pay, a? Tapno saan met a maladaw ni Jared iti trabahona. Pimmanawdan. Nagmayat a kitaen ni Janet a nakauniporme iti nurse. Agturposton. Idinto ta mabayag pay kaniak. Wah, makaturposak pay ngata. Aramatek ni Jared tapno makaturposak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pimmanawnan. Nagmayat a kitaen ni Janet a nakauniporme iti nurse. Agturposton. Idinto ta mabayag pay kaniak. Kayawak man ni Jared. Tapno aramatak ket makaturposak. Asino kadi ti kasasaom dita ruangan a mangkitkita kada Janet ken Jared a pimmanaw? Ah? Ay, kua. Itaykayo kadi pay dita, nana? Ay, kaum-umayko. Nakitak nga agsasaoka nga agmaymaysa a mangkitkita kada Jared ken Janet a pimmanaw. Kanayon kadi nga itulod ni Jared ni Janet, nana? Wen, ah. Nangruna no para rabii ti duty ni Janet. Ay, mapan sukonen a ni Jared. Ay, imbag man. Madama ti intern-na. Ngem, adda parasukonna. Nasingpet ngamin ni Jared. Naanus unay. Manmano ti kasdiay. Kunak ket nga addaka ditoy. Mabalin ti umuneg? Saanka nga am-ammo a lalaki. Pumanawka ditoy. Dika met am-ammo idi adda sarsaruno a matampor. Sexy ka met ita. Ania koma? Saanko a kayat a makita dayta rupam. Apay koma ti panagruprupak? Nagpatpatayam daytoy a kinataer idi. Ita, kunam a dimon kayat a makita. Ta rupam, nagpuskol unay. Nagturedkan. Ta rupam a nataer, kunam a, ta isu met ti pudno. Ania ti makunam no agsubliak manen dita kuartomi ken ni Jared? Ania? Agsublika ditoy? Apay a saan a maispiling dayta rupam? Ania kadi ti pagdandanagam? Pangaasiyo koma, nana. Saanyo a pagsublian ni Frank ditoy boarding house. Ta apay, imbagana kadi nga agsubli ditoy? Dayta met ti imbagana, nana. Ay, ket isu pay met a ti pagbayadna. Daytoy boarding house laeng ti pagtaudan ti kuartak. Ngem, kasano, nana? Kasano a maaramidko ti panggepko ken ni Jared no umay ditoy ni Frank? Just kidding. No umay, ay ket isu pay a di pagbayadna. Ay, kasapulak ti kuarta. Hello. Asino kadi daytoy? Ospital? Okay. Ania ti resulta ti damdamagek? Ania? Kasta kadi? Naaramidna dayta? O sige, ket agyamanak. Bye. Oh, asino ti nakasaom? Ta urayka la naikulang. Empleado iti ospital. Ammokon no ayan ti anak da Frank ken Bea. Ha? Ayan kano ti ubing? Innala kano ti social worker. Adda pammalubos ni Bea a no adda mangampon iti ubing, ket ipaamponna. Ania? Ipadawatna ti anakna? Unay metten. Ipaamponna ti anakna. Nagpadaanda ken ni Frank a kabaelanda a baybay-an ti anakda. Ammokon ti ayan ti anak ni Bea, Basang. Ha? Ania kadi ti ammoyo, Nana? Husto ngata ti naala ni Jared nga impormasion? Adda iti sidong ti social worker. Idiay nga ipagam-amponanda iti ubing. Kasta met laeng ti imbagada ken ni Jared, Nana. Ay, unayen ni Bea. Impaaywanna gayam iti social worker diay anakna. Siguro, kayatna nga ileppas ti panagadalna, isu a kasta ti inaramidna. Met la gayam, apay ngarud a nagpasikog? Ay, dangngak idi a. Kastansa ti kunada a nakullaapan ti panunotna, Nana. Kinullaapan ti taer ti lalaki. Saan a dayta ti rason no manakem ti tao. Nay, sika met ti masabatko, kaka. Nagpapukis ken pimmintaska met. Aggraduar ngaminen diay anakko, kaka. Masapul met a napintas ti tao a, tapno saan a kababain kadagiti dadduma nga umatendar iti graduation. Ay, imbag man ta agturposen diay anakmo. Kaano ngata met nga agturpos diay anakko? Madanonto latta met a, kaka. Basta igaedna ti agadal, awan papananna no di makaturposto met. Sapay koma, tapno addanto met makuna a di adal nga anakko. Naragsak ti rikna no addan makaturpos nga anak iti kolehio. Ay, imbag pay ni Janet ta aggraduar kanon, lakay. Kaano ngata met nga agturpos ti anakta? Ania ngarud ngay ket awan met ngarud aramatenna a kuarta. Awan met ti pakaammoan no nag-enroll wenno saan pay. Uray koma no nagawid, saan agsubli met laeng. Dayta ngarud ket. Masayangan siguro a iti pagpletena, ta agur-urnong ket ngarud. Apay a di man la mailiw? Saan ketdin a nagawid? Nayonak man ti ilutok a masida. Ta padiguak man ni Jared. Irugik ti mangbanniit kenkuana. Babaen iti kastoy nga aramidek, bareng umasideg manen kaniak. Napimpintasak met laeng ngem ni Janet. Ah, Bea, apay a nagadu ti inlutom a masida? Imbag no saan a mabangles dayta. Padiguak man met ni Jared. Masiguradok a kayatna ti ipadigok a masida. Naggastoska tapno adda ipadigom? Dimo ket inurnong ti kuartam. Apay, dakes kadi ti agpadigo met sagpaminsan? Saan a dakes. Ngem adu ti kuarta ni Jared. Kabaelanna ti gumatang iti sidaenna. Idinto ta agur-urnongka iti aramatem. Maminsan laeng met. Saan met a ribu ti gatadna daytoy. Ne, sika met, Bea. Ania ti maipaayko kenka? Ramanam man met toy ipadigok. Naimas daytoy. Ladingitek. Ngem kalkalpasmi ken ni Janet a nangan iti restaurant. Amangan no mabangles, ket adda papanak. Ha? No kasta, saanmo nga awaten? Sayang laeng no mabangles, ket nabsogak pay. Adda ngamin papanak. Papanam kadi? Mabalin kadi ti makilugan? Maipapan iti trabaho ti papanak. Mapankami idiay construction site kadagiti kakaduak. Saanka met siguro a mapan idiay construction site? Kasta kadi? Ay, sige ngarud. Wah, kasla likliklikennak. Sinalbag, pinagkedkedanna ti ipadigok koma. Idi, kunam no aso a surot-surot no mapanak idiay pagadalan. Ita, kasla met balang a naatap nga asitgan. Ha? Oh, apay dayta malukong nga iggemmo? Awan. Adda pangipanak. Ipanko dita bangir a kuarto. Imbagada ngamin a kayatda a ramanan daytoy. Kasta kadi? Saan kadi a kunam nga inka agbirok iti trabahom? Mapanak inton madamdama. Imbag kenka, a, ta mapanka manen ag-OJT madamdama. Wen, imbag laengen. Ta adda para itulod ken para sukon kaniak manipud ospital. Kagapgapum sa met idiay siudad. Saankan sa met a naglako? Napanko inatendaran ti panagturpos ti anakko. Naggraduaren ni Janet. Ay, kablaawankayo a ta nalpasen ti parikutyo. Maysan a nurse ni Janet. Agyamanak, kaka. Ay, umaykayonto idiay balay inton Domingo. Ta adda met pagsasanguantayo. Blowout na kano. Ala, a, ta ibagakto ngarud ken ni Dora, adingko. Namnamaem nga umaykami ken ni Dora. Sige ngarud, kaka. Talaga kadi a saanka a makaumay idiay balay inton Domingo? Adda kano partian da Nanang kas blowout ko. Pasensiakan. Kayatko ti umay. Ngem mairana nga adda meeting mi kadagiti kakaduak. Ay, sayang. Kasta kadi? Immuna ni Nanang a nagawid. Ta adda pay ngamin urnosenmi idiay pagadalan, kuna ni Professor. Inton maminsan laengen. Ta mapantanto agpasiar idiay balayyo. Ag-review ka pay met para iti eksamen nga ituyang ti gobierno. Okay. Adu pay met nga aldaw. Imbag laengen ta mannakaawatka. Kunak la ketdin no agpasugnodka, ta diak makaumay iti aldaw nga ibagbagam. Apay koma nga agpasugnodak, ket adu ti utangko kenka. Ha? Ania koma ti utangmo kaniak a kunam? Ti ngay kinaanusmo a mangsuksukon ken mangitultulod kaniak, saan a magatadan. Pakaragsakak dagidiay nga inar-aramidko. Saan nga utang daydiay, ta saanmo met a kiniddaw. Nabayag a dika nagaw-awid. Dika kadi met agawid para iti blowout ko? Kaaldawan ti interview iti serrekak a trabaho. Sayang. Sigurado la ketdi a damagendaka da tatang ken nanangmo. Pakibagam bassiten a naggiddan ti interview. Ibagam a naawananak iti trabaho. Ket sabali manen daytoy serrekak. O sige, ibagakto dayta kadagiti dadakkelmo. Agyamanak. Ay, sayang ta diak makaawid. Maawatanka, Bea. Ta importante met ti aramidem. Saan a bale, addanto met ti panagawidko. Nagawid ni Janet ta ag-blowout kano. Imbag man ta dika met nagawid. Adda importante nga aramidek ita, Nana. Ita ti interview para iti serrekak a trabaho. Naggiddankayo idi a nag-enroll. Simmaddengka ta adda sinurotam. Nagturposen ni Janet, idinto ta sika, saan pay. Adda ngamin kuartada, Nana. Dagiti dadakkelko ket awan. Nagsakit pay ni tatangko, isu a kapilitan a nagsardengak. Ken no saanka koma a simmurot iti lalaki, saanka koma a naisagmak. Ay, sige, Nana, panawankayo pay ditoy. Adda aramidek dita kuartomi ken ni Janet. Sinalbag a baket. Ngem, agpayso met ketdi ti imbagana. Nay, apay ngay a saan a simmurot a nagawid ti anakko, balasangko? Adda ngamin interview da ita, Nana. Naawanan iti trabaho. Isu a pinadasna ti nag-apply iti sabali. Ah, kasta kadi. Ay na, kailiwko unayen ti anakko. Nabayag ngaminen a saan a nagaw-awid. Agawidto met la siguro, Nana. Sayang ngamin no saan a mapan iti interview na. Ay, wen met ketdi a. Saan a maawat no saan nga agpa-interview. Bareng maawat, ket maaddaan iti trabaho diay gayyemko, Nana. Ikararagko a sapay koma, ta agballigi ti tarigagayna a maaddaan manen iti trabaho. Awan ita ni Janet ta nagawid. Gundawayko daytoy a mangaramid iti plano ken ni Janet. Isu dayta sumungad. Hello, Jared. Addaka gayamen. Umayka ta mangantan. Diak pay ngamin nangan. Kalkalpasko a nangan. Kaduak dagiti katrabahoak a nangan iti restaurant. No kasta ngarud, saanka pay nga umuneg dita kuartom. Agsarsaritata pay, ta awan met ni Janet a kasaritak. Ania kadi ti pagsaritaanta? Kayatko ti agkiddaw iti dispensar iti inaramidko kenka iti kallabas. Naamirisko a madi ti inaramidko. Nalipatakon daydiay. Tinulongannak ni Janet a nanglipat. Mabalinta met a sublian dagidiay, Jared. Huh? Ania kadi ti sublianta? Saan kadi nga adda idi panagayatmo kaniak? Saanko nga ilibak. Ngem diak kayat a maaddaanta iti relasion. Ta amangan no itedmo iti social worker ti anaktanto. O sige, panawanka pay ditoy. Ammoda ti inaramidko iti anakko. Daytoy ti naganabko gapu iti kinatraidorko. Traidorak a gayyem. Traidorak nga ina. Traidorak nga anak. Ti ammoda ket ikagkagumaak ti agadal, ngem nakidennak iti lalaki. Bea, ania ti ar-aramidem ditoy salas? Ne, agsangsangitka met. Addaka gayamen. Kumusta da Nanang? Ammom, agdandanagda no kasano kano a masakayo ti talonyo a naisalda. Ikagumaakon ti agtrabaho tapno makaadalak babaen iti bukodko a ling-et. Saanakon a mangtraidor iti sabali a tao tapno laeng magun-odko ti tartarigagayak. Ania ti kayatmo a sawen? Adda nagkamaliak, ngem isu ita ti makagapu no apay nga ad-adda a naiwawaak. Ikarik, Janet. Agbalbaliwakon. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Traidor, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Virgie Peclay, Roger Ramirez, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.